Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kachepatedunji abangphu bangphi amen komantusi kepangdakji ma pu kachonghong prong ateng pen kedamtang Aru niphai ingkoi arni Congress, ASDC, CPIML atum abangphu bangphi amen kepangdakpon. Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kachepatedunji pura BJP, Congress lapen prekjam atum penang an ticket kehangdun amen kachethapdun aphai dolo. Laso angbong pen Congress rat chari atum ta a constituency tin along ta ticket kehangdun aphai penang an klanglo. Nesi longji ma hala ma pu kamatha abangphu bangphi tin ta aning arlo dipdip kedo angtar pini jasemet Congress rat chari atum ta amen pangdakpon tanglo. Bangso amen kepangdakpon ateng pen penang adim along ke kenangvekji abangphu bangphi atum amen keklangdundedet pen ajok song angbong ta ning kangsamse chepaklang rintilo. Lasonsi lakha krenerkep Lumbajong constituency along ta Ratul Teron aphan party ticket kipi rong pu pen NSUI atum Karbi Anglong District Congress asahem along pherangke phaponsi ning kangsamse chepaklangpon. Nelitum NSUI pen ke Ratul Teron along ke cherap chetodun thekthelo. Anparta nelitum NSUI atum kilik apor ahut keklem kedam nangji asai anta nelitum kangtonlo pusi kedamtang Aru niphai ingkoi arni Karbi Anglong District Congress asahem along pherangke amei kangni ahut NSUI atum pen ningjepon. Nelitum non council election kachepate mate Karbi Anglong Autonomous Council election along nelitum juntu a candidate akehai Rangsina Hanse aphan piponpedet aputhak nelitum ningduk dolo. Lasi nelitum laso medium aputhak pen choningri kangtung ke nelitum juntu a demand, nelitum akehai Rangsina Hanse aphan ticket pipon nangji pu nelitum long standing demand nangpa-fulfill phe, ining nangpa-oilak. Laso ajoine nelitum non kevangji council election along nelitum Congress party along ke nelitum cherapdun thekthedetpo, ako cherap ta cherap un-edetlo. Lasi high command atum ta nelitum aphan nanglangrop nangne, fielding ke nelitum si kuriji, kam ke nelitum si klem nangji, nelitum ke workers, nelitum si rong rup ta nelitum si kelut nangji atumlo. Lasi nelitum aphan jongsi ning pa-oilak pulote nelitum ke kam ta klem un-elo, klem ta klemklelo. News report, Karbi Anglong Live.